Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcast. Ke itumela gore be ke na le lona gape gompieno re bua ka dikgang tse maikaelelo e leng gore di fetole matshelo a rona kana di re dire botoka. Gompieno re bua ka kgang e nngwe gape e botlhokwa ya go nna le sebete sa go fetola dilo kana go tsenya lesukasuka gore dilo tsa gago di fetole di fetoge. Kgang e tona ke gore ga se go tsenya batho ba bangwe lesukasuka but ke go emela dilo tseo di eletsang ka dinao gore di goroge kana di diragale, ka gore ga gona ope yo ka dirang jalo ko nteng ga gago. Ga gona go mo go molemo go heta go tlhaloganya gore o batla mo botshelong. Ga gona go mo go molemo go heta go itse se se leng botlhokwa mo go wena. Ga o le gorogile mo seemong seo ke seemo se se siameng thata, ka gore o ka dira gote mo o nang le gone go tlhomamisa gore go mo go leng botlhokwa mo go wena go a diragala, kana go mo go molemo mo go bonang go le molemo mo go wena o ka dira ka bojotlhe gore go diragale. Re tshwanetse go tlhaloganya gone gore ga o ntse lebaka dilo di sa go berekele, ga o ntse lebaka go na le dilo tse e leng gore ga di tsamaye sentle mo botshelong ba gago, o tshwanetse gore o temo seemong sa gone gore o tlhaloganye gore o tlhokana le go nna le sebete sa go ema gore dilo di fetoge kana dilo di diragale yaka o eletsa gore di ka diragala. Ga re sena sebete sa go dira jalo kana re sena maikaelelo a feletseng a gore re goroge mo goreng go nne jalo, ga kita re bona phetogo ya teng kana ga kita re bona dilo tse e leng gore di botlhokwa mo go rona di diragala. Jaanong ke seemo se se siameng thata go iphitlhela o pitaganya, ka gore ga o pitaganye ke gone go mo go yang go go pateletsa gore o dire sengwe. Go botlhokwa go dira sengwe e seng go ema hela gone gore dilo ebe di diragala. Botshelo ga ba tshwanela go itsamaisa sesole ka wena, go diragala dilo dingwe le dingwe tse di batlang go diragala, mme re ka fetola dilo ra diragalelwa ke dilo tse re bonang di le botlhokwa mo go rona. Ga re a tshwanela go iphitlhela re tsere tshwetso ya go dira dilo re iketile kana mo go sa reng ope sepe, ka gore ga re dira jalo ebile re sa tseye boikarabelo mo go sepe, ga re dira jalo ga gona sepe se se yang go fetoga mo matshelong a rona. Re tshwanetse go lemoga gone gore botshelo ba rona mo diatleng tsa rona, sepe se se diragalang ka matshelo a rona ke se re se tseelang tshwetso gore se diragale, ebile se re ka tseelang tshwetso ya gore a go nna le sebete sa go tlhomamisa gone gore go mo go a diragala. Go tla mo nakong e leng gore mo botshelong ga o pitaganya, go tla nako e leng gore ga go kwa thola o kgona go emelela kana go emela dilo tse di sa go berekeleng kana go emela ditlhaloso tse e leng gore ga o di tlhaloganye, ka gore o tlhokana le go tswa ga o leng teng go ya ko lefelong le o bonang le le botlhokwa mo go wena. Jaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye. Ga go na le mmitwa mo nameng ya gago, go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ke gone gore go botlhoko ebile go mo go tla mo tlhogong ke kgang ya gone gore ga mmitwa o ka tswa nka kgona go kgololesega. Jaanong ga o le gone go batho ba bangwe ba ka seke ba tlhaloganya ga o lela, ka gore ga ba utlwe botlhoko bo bo utlwang, mme go mo go leng molemo ke gone gore ga mmitwa o ka thomolo o ka nna le kgololesego, mme ke go mo go molemo gore e be re ka tsaya tshwetso ya gone gore re ka dira sengwe le sengwe se se tlhokagalang gore re kgone go nna le kgololesego e re eletsang. Ga diemo di le thata ga ka ke ra kgona dilo tse di nnang di tsosolosiwa kana
di beelwa nako e hitile e tang. Ke go mo re tshwantseng gore re go tlhaloganye e be re itse gone gore ha nako e tšhaile kana e gorogile ya gone gore re eme ka dinao re nne le sebete sa go bata dilo tse di re tshwanetseng gore di temo go rona. Go etebe nako e gorogile ebile ga se mo re ka emelang gone gore mongwe a ka re convince kana o ka re bolela sepe se se ka irang gone gore e be re ka tosolosa sepe. Re tshwanetse gore e be re tlhaloganya go heletse gone gore se re se tlhokang kana se re se batang kana se se botlhokwa mo go rona se mo maruding a rona ga ka ke sa ta ga re sena sebete sa go dira tsotlhe tse di tlhokagalang gore re ka goroga mo dilong tse di molemo tse re di eletsang. Go a tlhaloganyesega gore e be go sena sepe se se diragalang mo matshelong a rona ga re sa itse gone gore re ka dira eng. Go a tlhaloganyesega ga re sena kitso ya gone gore mme re ka intsha yang mo mathateng a re le mo gone kana mo lethokong kana mo go sepe se se sa tsamayeng sentle. Ga re sena kitso ya gore re ka dira yang go a tlhaloganyesega, mme ga se tsaanong re itse nnete ebile re itse se re ka se dirang ke go mo e leng gore go etebe go supa gone gore ga re nna boikarabelo mo go direng se se molemo gore se ka re berekela. Ke go mo re tshwanetseng gore e be re go tlhaloganya. Go botlhokwa gone gore ga re bona tšhono ya gore re ka bona kgololesego re itolele ka gore go botlhokwa gone gore matshelo a rona a fetoga a nne botoka. Yaanong ga go sena ditšhono tsa gore re ka di tolela ke go mo go tebeng go ka ngomola pelo, mme botshelo bo re supetsa gone gore go nna go na le ditšhono tsa gone gore re ka tswa mo mathateng a re leng mo gone kana re ka tswa mo lethokong le re leng mo go lone kana re ka tswa mo dilong tse e leng gore ga di re berekele. Mme re tshwanetse gone gore e be re na le sebete sa go dira yalo gore e be re ka kgona go goroga ke gore matshelo a rona a fetogele molemong. Yaanong mme re tshwanetse gore re itse gone gore ga re leka go fetola matshelo a rona go a go nna le batho kana go a go nna le diemo tse di kgathanong le se re tebeng re leka go se dira. Ga se go mo e leng gore go a go nna motho go a go nna le kganetso, go a go nna le batho ba tebeng ba bua kgathanong le seo lekang go se dira ka ntata a kgone gore gongwe bone ba palelwa ke go change matshelo a bone kana go fetola matshelo a bone, mme ba batla gone gore e be re tshwana hela rotlhe. Ga o ikemela ka dinao e nna molato kana e nna bosula mo go bao ba ba palelwang ke go fetola matshelo a bone. Yaanong mme ke go mo re tshwanetseng gone gore re go tlhaloganye ba bangwe ba tebe ba batla go itira botoka gore nne nkare ba akanya botoka kana ba dira dilo botoka ka go leka go go kganela go dira se se molemo go dirwa go fetola botshelo ba gago, go dira se se tshwanetseng gore botshelo ba gago bo tokafale. Re tshwanetse gore re lemoge gone gore re tshwanetse go tsepamisa matho a rona le tshepo a rona le sengwe le sengwe mo dilong tse di botlhokwa tsa go goroga ko goreng re gololesege mo lethokong kana re gololesege mo dilong tse di sa re berekeleng. Ke go mo re tshwanetseng gore re go lebelele ebile re tseye nako re tsepamisitse sengwe le sengwe mo go gone ebile re lemoga gone gore batho ba ba ka kgathanong le rona kana sepe se se batlang gore kgoreletsa go goroga mo seemong sa teng ga se botlhokwa ebile a re a tshwanela go tshamekisa nako ka sone. Yaanong go mo re tshwanetseng re go itse gape ke gone gore bone batho ba ba kgathanong le rona kana ba ba kgathanong le phetogo ga go setse go siama ke bona wa tebeng ba batla go itira botoka gape gone gore e nne karolo ya katego e ba e bonang e le gaufi le go direga. Ba dilo tse re tshwanetse re di ele tlhoko nako e re tlhokana le thuso go nna le kganetso e ntsi. Yaanong mme nako e re sa tlholeng re tlhokana le thuso
ke gona batho ba tang e le kgang ya gone gore ba batla go nna karolo ya se ba se bonang e ka nna katego. Yaanong nnete re tshwanetse go e bua e papametse. Matshelo a rona a ka fetoga ga ka kry-a goroga mo goreng re gololesege mo lethokong kana mo go sepe se se re tebatebang. Yaanong ga ka kry-a tswa mo mathateng ebile ga ka kry-a nna le tswelelopele go telele, ga re sena sebete sa go fetola seemo sa rona, ga re sa ka ke ra kgona go ema ka bopelokgale re batla dilo tse di re tshwanetseng ebile re batla go fetola matshelo a rona. Yaanong re tshwanetse go itse gone gore re ka fetola seemo sa matshelo a rona, kana re ka fetola seemo sa ga re leng teng ga re na le sebete fela sa gore re ka emelelana le sepela, ra ema ra dira se se tshwanetseng gore se ka diragala gore matshelo a rona a fetoge. Re tshwanetse gore be re ikemiseditse gone gore re ka goa ga batho ba nna le mathata le go goa a rona, e be re goela ko godimo. Kgang e tona ke gone gore matshelo a rona ke one a leng botlhokwa. Botshelo ba me ke nna lwang ka bo fetolang. So ga mongwe a na le mathata a gore ke batla go fetola botshelo ba me, ke a go goela ko godimo ka gore ke nna ke utlwang botlhoko ba go babalelwa ke tala le lethoko. Mme nka fetola botshelo ba me ka dira dilo tse di botlhokwa tse di ka fetolang botshelo ba me. Mme re tshwanetse gore e be re ikeeletse go nna le sebete sa go fetola sengwe le sengwe se se ga pele ga rona, kana sa go fetola sengwe le sengwe se se sa nnang sentle ka matshelo a rona. Ga re nne le sebete kana re nne le maikaelelo a feletseng a gone gore re a go dira gotlhe mo go tlhokagalang go tlhomamisa gore re bona se re se eletsang ebile re dira se re bonang go le botlhokwa gore re ka se dira. Go botlhokwa go nna le maikaelelo a feletseng, mme go mo re tshwanetseng gore re go lemoga gape ke gone gore ga re tlhokane le go nna maoto a tshupa go fetola matshelo a rona, kana ga re tlhokane le go nna soft mo go direng dilo ka ntata a gone gore matshelo a rona a mo kotsing, and re patelesega go dira gotlhe mo re go tlhokang gore matshelo a rona a fetoge, re goroge mo seemong se e leng gore re ka itumelela sengwe le sengwe se se diragalang mo matshelong a rona. So ga re fetsa re tshwanetse go nna le tumelo ya gore sengwe le sengwe sa kgonagala, matshelo a rona a ka fetoga. Dilo tse di re dikaganyeditseng re ka nna le sebete sa go di fetola, kana re ka dira ka bojotlhe se se tlhokagalang gore re fetole sengwe le sengwe se se re dikaganyeditseng ebile se se leng botlhokwa mo go rona. Mo gongwe mo re tshwanetseng gore re go lemoge ebile re go tlhaloganye ke gone gore ga re ka emelela matshelo a rona ka dinao, botshelo bo tlo ema gore bo re neele se se re tshwanetseng. Sengwe le sengwe sa go diragala ka ntata a gone gore re tebe re dira mo go tlhokagalang go goroga mo goreng re nne le botshelo bo re bo eletsang. Dilo tse di botlhokwa mo go rona di a kgonega ga re ta mo goreng re dire gotlhe mo go tlhokagalang go goroga mo go tiseng dilo tse di botlhokwa mo matshelong a rona, go goroga mo goreng re dire mo go tlhokagalang go tlhomamisa gore sengwe le sengwe se re se tlhokang kana se re se batlang kana se se leng botlhokwa mo go rona se a diragala. Sengwe le sengwe sa kgonega ga re ka nna le sebete sa go dira mo go tlhokegang gore se goroge kana re goroge mo botshelong bo re bo eletsang, go a kgonega. Ke a leboga.